Ó wà ńbẹ̀. Mo ní ṣó wà ńbẹ̀. Ó wà ńbẹ̀. Una dey there. Dey here. See, there is only one Oniton. Another one is a counterfeit. Wàá gbà yìí. Ladies and gentlemen, my name na Honeytongue, Honeytongue. Na Owambe Yarns we dey with Honeytongue. I be the commander in chief of Owambe Yarns. Today, wey I wan focus on dey very important. Band. E get something wey I write here. Band. I still never understand them. Dem sing, dem go spray dem. And dem don pay dem before. If dem wan serve, dem go serve band. MC, e swear. Any small thing, band una do well. Once dem praise dem one or two things, band don collect money, dollars o, pounds o, naira, anything dem dey spray dem. Ordinary, ṣé ti máa rẹ ní máa gbọ́, ṣé ti máa gbọ́, po, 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 po. Dem don spray dem. MC, you go talk tire. Highest wey go hear. Na dog, na say dem wan qualify wetin you do. Na even bad negative thing, you say, "Ah, bàbá yẹn ya wèrè gan. Ẹ̀yin náà ya wèrè gan. Kí gbogbo wa máa ya wèrè pọ̀." Why be say na negative thing dem dey take dey qualify us? But band, better money dey spray. But e get one, dem do me strong thing. This particular band, but me and dem don turn friends now, sha. But I no talk their name. But this particular band, dem do us strong thing for one Owambe Yarns, Owambe event wey we go. Go, go, come back. I go come relate the full yarns give una. We dey come abeg. Owambe Yarns. All right, ladies and gentlemen, dem say e dey clear pimple, e dey clear pimple. Na so bleaching dey take start o. Una dey contented with wetin God take create you as, whether na your bum bum, your body o, your skin color o, your height o, your nose, ear, lip, anything wey God don give you, hold am like that, dey contented. But no be the gist for today be that. Na band people. Na here I wan focus on. Those people wey be say I never understand their work, but before I enter them, e get some people wey sponsor this particular episode. Na them I wan just thank. I just talk about them. E get something wey dem wan do, dey very important. Dem be the PM Base Project Management and Business Analyst Success Enterprise Incorporated. Dem dey based for Canada, so no be local thing at all. And dem dey help develop and deliver online training for business analysis, project management, and product management. This one say dem sabi this work. Dem say dem even get 10 weeks business analyst class. 10 weeks business analysis class. Dem wan do the foundation of business analysis. Oh God. E get two things or four things wey dem just put there. You know, see say their flyer don dey roll back to back. 10 weeks of live online classes, working on real projects. Dem go do your resume re-engineering, job interview, coaching, plenty things wey dem go do for Guinea. July 22, na im the class go begin dey start training dem. You understand? Dem go begin dey train una how business analyst world take be. Una no understand. This one no be segbesegbe o. This one no be sere kangbia. This one dem sabi wetin dem dey do. I know say no be local thing, na Canada dem base from. So all these things wey una dey think say dem dey run street, na online training. Ma just tell you say www.pmbase.com/businessanalysis. Na there una go register and the inquiry, that phone number don dey scroll on top the screen. Na there the WhatsApp line, you fit just WhatsApp there, begin dey ask the question wey you wan need on top this matter. Una reason am well well o, because business analysis na im dey make things dey work now. So if you wan learn more about business analysis, na here you suppose dey 100%. I fit guarantee say dem go help you meander your career, whether the career wey you dey do now, whatever career wey you dey do, whether you get IT tech training or you no get training, or you get BA for the business analysis or you no get to, just enter there, register. They will take you step by step to enter better land, teach you how the thing dey, whether you get am or not. These people, they sabi their work. So, ladies and gentlemen, I don follow una talk on top PM Base. Na dem sabi this work. Follow them. Make you get clarity on how business analysis dey work. These people, they sabi their work. Band! I don come back. Na this I forget. They do us strong thing. I no cough, I will talk am. Nothing wey una go fit do me. Band, eh? Band na the set of people wey I know say some of them good, but once they don begin dey spray them like this, their matter be like rain. And I say, you know say no be rain dey fall. Once rain dey fall like this, money dey fall on them like rain like this. Oh, dem no dey stop again o. And most times, people wey be MCs go bear this with me. If na the first time, they never too popular like that, or people never know them. Once you don dey approach them like that, say, "Ah, sir, I be the MC for today. I wan use mic." Oh, the way wey the engineer go take look you, even the band leader sef, dem dey do like say dem no know you. Dem don dey maybe dey kaka, dey somewhere. Dem don dey form big boy. Engineer go tell you say, "Mic, wireless no dey o." Say the wireless wey dey na the other oga dey use am o. Say na wired you go use, and that wire dey restricting. You no fit, you know, MC go wan play small, enter here. You no fit, you no be like band wey get musicians. You na your musician, you be the lead singer, you be the backup, you be the keyboardist, you be the gongon, you be the guitar. Everything na im dey you. But dem get supporting striker. You na the striker, defender, keeper, midfielder. I no understand band. I go come for now. Today, I mean una. No believe wetin happen. This band don first frustrate. Dem dey frustrate MC once dem see say you no popular. So once you approach them, dem don give you that shielding. So dem don give me shielding. But meanwhile, this one, as at that time, I no too, who sabi any tongue sef? Where I be? But na my friend wey dey be the groom call me, K. K sef, as K dey watch this video, I just say, he go say, "Ah, I no call your full name na, na K I call. I no say Kayode." At least I no say Kayode. I just say K. You understand? So, K, my guy. Na him tell me say make I come do the MC. So I come. Na I reach there o. These band people come begin dey spray them. So normally, the father of the day, he no suppose don come early so that he go do the father of the day speech and then make him don use that one take do toast. We don arrange am for down. So meanwhile, he don dey begin dey, the band don dey sing, dey do. Na him K call me say, "Ma go tell the band o, say this bros, say na Shamo, say he wan just talk one or two things." Then ma use that one take. Me I come give suggestion say make he come use that one take do toast. He say, "Ah, no problem, sir, he go happy do am." And we don arrange o. Now I go meet band. I say, "Band, abeg, abeg, 5 minutes, make una play for 5 minutes. One thing, one thing, one thing." And they say, "Ah, no problem." Okay, I go meet band leader. Band leader say, "Ma go meet manager." I tell manager, say, "5 minutes." Manager tell them, they say, "Make I no worry, say 5 minutes be 5 minutes." And you know say 5 minutes of band, if it be 10 minutes. So for my mind, I don add extra 5 minutes, say 10 minutes, e bad as e bad. I go tell the man say, in the next 15 minutes, una dey reason am o. Say I go call them. Ladies and gentlemen, 15 minutes reach, 20 minutes reach, 25. Na him K come call me say, "Wetin dey happen? Go tell these people say make dem comot there now." Which kind of, this guy K no get all this kind, which kind patience? And I say make him comot person nose sef. I cut am. This one no send anybody. He don dey para, say one thing, do one thing. I say make he calm down. I go meet them again, say, "How far now?" Say me dem, they say make I no worry, make I please. As I dey comot, na him one Baba Alaye enter front of band. And you know say once they see money like this, to stop dey hard. Then they continue again. Iba na na na, àṣebáyìí ni àyìn dùn, oyin ni o. Ah, ìgbà yìí lọ́lá mi ṣẹ̀ṣẹ̀ bẹ̀rẹ̀, Olúwa ló ní kórì kórì kẹ̀ kẹ̀ kẹ̀. Ìgbà yìí lọ́lá mi ṣẹ̀ṣẹ̀ bẹ̀rẹ̀. As they see this one, oh, head on the boss, then they spray the guy. Ladies and gentlemen, where we dey? K don vex. Now he stand up as he dey go. I hold am. I say, "Bros, oh, abeg calm down, calm down. Na your wedding, no, you no fit fight. You know say no be school we dey. You don dey mature now. You don wan marry now." I say, "Calm down, calm down." He say, "Honey, honey, no dey follow me." I say, "Calm down, calm down." Now I go meet band. I say, "Band, I beg in the name of God. This man go comot o. Abeg, una do now. Make this chairman talk before he go." 48 minutes, almost 50 minutes later, na him they dey sha do. They say make I just give them 5 minutes. Na say they no sha fit tell this man wey dey spray make he dey go. I say, "Okay." I no know say all this one wey I dey do. As I look back later, na him K call me say, "Where the man?" I say, "Chairman don go." I run downstairs, run, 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 run. Say, "Ma go stop the man downstairs." So I sha, because if K hold person like this, that means that person matter to am. As I reach downstairs, see dey do one or two things. Na him dem go dey tell me say, "K for upstairs, he don dey perform wonders." K don go comot wire. K go the source, comot wire, throw am down, po po. As he comot the wire from this one, comot the wire from that one. He no know say he don comot bad wire, comot DJ wire, the wire wey decorator dey take light, he comot the wire. Any wire wey look like wire, he comot am. Na him only drum, na him we come dey hear koko, gongon, and he kpekere, kpekere. Everywhere don quiet. Meanwhile, me I think say band don stop up. I no know say e don dey do wonders and signs. As I convince the chairman make he come upstairs, I say, "Sir, as you are getting upstairs, I'm going to talk." As chairman dey enter upstairs, say everywhere don dark. Come dey light don go, band don go, DJ don go. Na I run go meet DJ say, "How far?" Say if he do one or two things, say even say my guy K don go downstairs, he don off all the gen. He off DJ, off DJ gen, off sound, say in case they wan do. Ladies and gentlemen, as this matter dey go on, na I go beg DJ say anything wey he fit come quickly do, make he on him own gen, make he just plug one or two wire. That one take us like another 10 minutes. When my guy, I sha beg the Shamo, Shama say, "Okay, no wahala," say he go calm down. Shamo sit down. I beg am, beg am, cajole am. I come use my professional skill take delay am. I say, "Sir, I really appreciate o." I sha dey talk am down. Come dey ask am one or two things. Na him dey follow me, dey talk, we dey reason, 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 reason. Light just come up. As light come, decor and DJ sound come up. If you see the eye, bombastic side eye. The band people say dem burn una well. This one wey light don come, if dem burn, I say, come see band come mellow. Be like say their bread. Everybody just sit down because the guy fit carry, if he carry anything, if he carry the barman throw am from balcony reach down, my guy calm down say dem burn you. See for here now. No, you, ìgbà yìí lọ lámì ṣe, àmọ́ pé ìgbà yìí máa fẹ́ pa ẹ́ dànù. Ìgbà yìí ni mo máa pa ẹ́ dànù. Orí ẹ̀ máa pé dáadáa. Ladies and gentlemen, my Shama comot collect mic. Talk, talk, he come, come talk, da, da, da. He say, "I just want to thank this my boy." Many, he come dey wish them long, better marriage and things like that. Later, I come find out say why my guy dey carry the man matter for head na say the man give am 2 million as father of the day. I say best, this one na 2015 or so. He give am 2 million, come give am car. Come tell am say 1 month he go spend am for South Africa as him honeymoon. I say, na you no tell me since. I for carry big keyboard knack am for ground. I no like this kind thing now. I don't know why. I say, you come o. I for carry keyboard go, carry lead singer, flinger, carry backup, powder like pounded yam. West, carry drum, flinger. Now you no come dey do up and down, dey do like say 2 million. Person even go to 200,000 naira sef, I fit kill. 20 something o. No be this days o. 2 million as at then na like maybe 7 or 8 million as at now. Person give you 2 million, come dey say you comot wire. Wire. I will comot in destiny. No, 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 tell me nonsense. Comot keyboard, carry keyboard, knack am for down. Carry, wetin dem dey get again? Gong gong, guitar. I will carry the guy, all their string. I will use am take do keke, do kite. Nonsense. But una dey want una sef o. Any small thing una see money like this, una no dey stop again. Una dey calm down. No be una concert we come now. If na your concert, do anyhow. Now as you oh, follow the rules and regulation of event, make things for go well. So, ladies and gentlemen, on this note, my director, all of them don dey vex, give me say I don pass down because una dey vex me. So, ma calm down. Ma calm down. So, una now enter our comment section. Una tell us wetin una like. Una tell us wetin una see on top this matter. Well, we got that matter tire me. Enter comment section, abeg. Drop one or two things, make we just relate. Ladies and gentlemen, you know as we dey do am, na we talk our Owambe pledge. So you go raise one hand up, use one hand take block your right nose. So repeat after me. I pledge to Owambe Nation. I pledge to Owambe Nation. To be happy, cheerful, and joyful. To be happy, cheerful, and joyful. No matter the matter. No matter the matter. Wey dey on top my matter. Wey dey on top my matter. Beside my matter. Beside my matter. Around my matter. Around my matter. Between my matter. Between my matter. E no go matter for the matter. E no go matter for the matter. Somebody say, "Owambe." Owambe. Alright now, my people. Thank una so una watch my video. I really thank una big time. But una do one thing for me. Una click the like button, subscribe to my YouTube channel. Na beg I take beg una. Then also, una turn on una post notification so that as the video dey drop like this, pia, una be the first people wey dey see am. Make things for no be quarrel. You understand? Owambe yans. Na you I dey talk to. Subscribe. No dey look left and right. Press am. E no do anything to you. Mwah. Owambe Yarns.